Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 2 dap ba, masat 45 dap nawng dap dung ginra, Sumbwi Yang ginwang, Laja Bu makau kaw October shata 27 ya shani, Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni lagaw lam hkawm nna, hpyen n-gun jat shamu shamawt lung wa ai kaw, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA hpyen hpung ni kawn, hkap gasat dat ai re hpe chye lu ai. Gasat gala byin ai ten Myen hpyen gumshem dap maga na, hkra gala si sum ai lam ni nga ai re majaw, makau gup yin de laknak kaji kaba hkrum mara gap shadam ai lam ni nga ai hta, mare masha ni hkrit tsang nna nawku jawng wang ni hkan, koi yen shanu nga ai lam na chye lu ai. Dai ginra mayan hta Myen hpyen gumshem dap ni, hpyen shamu shamawt ai lam laja lana galaw ai majaw, lai wa sai October 22 ya shani, Laja Bum hte Tarung mare lapran kaw Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai sha n-ga, October shata 25 ya shani, Dahkyet mare makau kaw mung, kalang gasat poi byin ai lam nga sai re. Lanai Lidu lam mayan hta, hpyen shamu shamawt ai Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA ni gasat gala jahkring hkring byin nga ai sha n-ga, mare kata de laknak gap bang ai lam ni mung nga ai majaw, ginra masha ni gaw gasat gala byin ai ten nawku jawng wang ni hkan, gang koi yen mat nna gasat poi zim yang, tinang a dum nta de bai wa nga ai rai nna, hkrit tsang maja let sha nga ra ai lam ginra masha ni tsun ai.